Sistem onu defalarca duydu, defalarca dinledi ve o her seferinde çaresiz geri döndü. Bu dosya bir ihmalin kaydıdır. Bazı cinayetler sokakta işlenmez. Bazen tehlike sizi en güvenli olan yerde, evinizin içinde yakalar. Sinem bir yabancı tarafından katledilmedi. Hayatındaki erkeğin kurbanı oldu. 27 yıl boyunca nefes aldı, sevdi, direndi, yıkıldı ve yeniden ayağa kalktı. Ancak kazandığı her şeyin tam ortasında, kendisini koruması gereken sistemin gölgesinde öldürüldü. Evet, hayatları boyunca mutluluklar diliyoruz. Bunun adı kader değildir. Bunun adı bir kadının sesini duyup ona kayıtsız kalan sistemin boşluğudur. Boşanmak için çok işte 132 tane kadın cinayeti diye Instagram'da bir paylaşım yaptı benim kardeşim. O adam 133 yazdı. Gittik, her yere gittik. Hepsine gittik. Senin umurunda olmadı. Benim kardeşim nasıl gitti? Koruması var mıydı? Cimere yaptık biz. Tüm koruma yani... Verdiler 2 tane bekçi verdiler. Onlar da ne yapsın uşaklar yani. Ne kadar 2 tane adam. Ne kadar bekleyecek benim kardeşim. Daha önce camdan girdi bu adam eve. Biz gittik kaç kere yalvardık. Yine aynı yerden girdi o. Yine aynı yerden girdi. Aldılar benim kardeşimi. Sinem Topaloğlu, 28 Ağustos 1997'de Giresun'un Eynesil ilçesine bağlı Ören beldesinde dünyaya geldi. Trabzon sınırındaki bu küçük sahil kasabasında anne babasının o daha çocukken ayrılmasının ardından anneannesi Gülnaz ve dedesi Ali Hayri Topaloğlu'nun sevgisiyle büyüdü. İlk öğrenimini Ören'de tamamladı. Lise için Trabzon'un Beşikdüzü ilçesine gitti. Sağlık Meslek Lisesi'ni bitirdi. Bir süre hemşirelik yaptı. Ama içinde bambaşka bir sesin yankılandığını fark etti. Deniz'in sesi. Mersin Üniversitesi Gemi Taşımacılığı bölümünü kazandı. Binlerce ton çeliği kılavuzlayan, rüzgarı ve akıntıyı hesaplayan, okyanus üzerinde yalnız kararlar alan insanların mesleğine adım attı. Kaptanlık. Bunu daha önce 2 kere lösemiye yakalanıp ikisinde de iyileşmiş biri olarak yaptı. Çevresi onu sevecen, sosyal, kadın ve hayvan haklarına duyarlı, yardımlaşmaktan keyif alan biri olarak tanımlıyordu. Sosyal medyasında yaptığı bir paylaşım, onun bu dünyaya bakışını bütün sadeliğiyle ortaya koymuştu. Çok basit ya, hayvanları öldürmeyeceksin, ormanları yakmayacaksın, kadınlara ve çocuklara zarar vermeyeceksin, kalp kırmayacaksın, efendi gibi yaşayıp ölüp gideceksin. Bu kadar basit. İnsan olmak bu kadar basit. ...22 Aralık 2023'te Ali Eren Somun ile evlendi. Ali Eren, Beşikdüzü'nde dolmuş şoförüydü. Trabzonlu bir ailenin tek oğlu olarak büyümüştü. Sinem'in dedesi Ali Hayri Bey, o günden bu yana içindeki endişeyi bir türlü atamıyordu. Bir evin bir oğluna kız vermem demişti. Ama birbirlerini çok sevmişlerdi ve evlendiler. Sinem evlilikleri boyunca gemideydi çoğu zaman. 9 ay boyunca Mersin Kıbrıs hattında çalıştı. Para kazanıyor, mesleğini yapıyor, kaptan olmaya hazırlanıyordu. Ama her kıyıya yanaştığında, eve her döndüğünde onu karşılayan şey bir sevincin içine girmek değildi. Hakaret, şiddet, tehdit. Evlilik birliğini derinden sarsan kavgalar. Ali Eren yalnızca Sinem'e değil, anneannesi Gülnaz'a ve dedesi Ali Hayri'ye de saldırıyordu. Yüz yüze, telefonla,
sosyal medya üzerinden. Bir gün Ali Eren, Sinem'in annesi Derya Topaloğlu'nun yüzüne karşı şunu söyledi. Geldi bana dedi ki ben dedi köpek gibi çalışıp senin çocuğunu bakmak zorunda değilim dedi bana. Ben de dedim ki ben sana zorla mı verdim çocuğumu dedi. Bakamadığın kadına net mi aldın dedim ben de. Ondan sonra dedi ki sen dedi babasız çocuk yetiştirdiğin için dedi çok şımarık yetiştirmişsin dedi. Sen kızını gemiye gönder dedi bana. 6 ayda dedi beni aramasın dedi. Ben de onu aramayacağım dedi. Kızımı gemide tehdit etti. Sürekli mesaj atmış kızıma. Sürekli mesaj atmış. Kızım en sonunda bütün kayıtları, resimleri komple silmiş. Soy ismini Topaloğlu diye yazmış. Sinem, kaptanlık sınavlarına girdi ve kazandı. Dedesiyle yüz yüze oturdu. Gözlerin içine baktı. Dede, kaptanlığı aldım. Boşanıp buralardan gideceğim. İtiraz etmezlerse hemen biter. Ederlerse uzayacak. Onun bir gelecek planı vardı. Hayata bütün gücüyle tutunuyordu. ...28 Haziran 2025'te Ali Eren, Sinem'in dedesini aradı. Sesi çok sertti. Torununu boşayacağım. Düğündeki takılar dahil size hiçbir şey bırakmayacağım. Ali Eren Somun'un kim olduğunu size göstereceğim. Hiç kimseden korkum yok. Size savaş açacağım. Bu konuşma kayıt altına alındı. Jandarmaya başvuruldu. Ancak yetmedi. 6 Temmuz 2025'te Sinem gemiden döndü ve Beşikdüzü'ndeki evine geldi. O gece ev içinde başlayan tartışma fiziksel şiddete dönüştü. Sinem aynı gece Beşikdüzü Emniyet Müdürlüğü'ne gitti ve her şeyi anlattı. Ama anlattıklarını görevlileri inandırmakta güçlük çektiğini hissetti. Söylediklerinin bir kısmı tam olarak kayda geçirilmedi. 8 Temmuz'da mahkeme 6284 sayılı kanun kapsamında uzaklaştırma kararı verdi. Ali Eren artık Sinem'e yaklaşamayacaktı. Ancak Sinem'in talep ettiği koruma kararı mahkemece karşılanmadı. Elektronik kelepçe seçeneği değerlendirilmedi. Eline bir kağıt parçası tutuşturuldu. Hepsi bu kadardı. Uzaklaştırma kararının tebliğ edilmesiyle birlikte Ali Eren'in tehditleri daha da yoğunlaştı. Bu dönemde Ali Eren Sinem'i takip ederken tanınmamak için motosikletinin plakasını söktü. Sürekli peşindeydi. Bir adım daha ileri giderek çalıştığı gemiye, Mersin'e kadar gitti. Sinem'in alnına silah dayadı. Sinem onu sakinleştirmeye çalıştı. Başardı da. Bu olaydan hemen sonra Ali Eren uzaklaştırma kararını hiçe sayarak bir gece Sinem evde yokken arka balkon camından içeri girdi. Sinem eve döndüğünde bunu anladı. Tekrar jandarmaya başvurdu. Bu da sonuçsuz kaldı. Olaydan 14 gün önce Ali Eren'in babası Sacit Somun, Sinem'in dedesi Ali Hayri'yi aradı. Söyledikleri bir babanın değil, teslimiyetin sözleriydi. Torununuzun ayağını Beşikdüzü'nden kesin, buradan gönderin. Ben artık oğlumu engelleyemiyorum. Sizi uyarıyorum. Bu saatten sonra torununuzun başına geleceklerden ben mesul değilim. 21 Temmuz 2025'te Sinem, avukatı Ozan Karagöz ile birlikte Vakfıkebir Cumhuriyet Başsavcılığına giderek ifade verdi. Ali Eren'in ölüm tehditlerini, uzaklaştırma kararını nasıl çiğnediğini, balkonu aşıp içeri girdiğini, yaşadığı can korkusunu tek tek anlattı ve net bir biçimde koruma talep etti. 23 Temmuz'da avukatı elektronik kelepçe talebi için Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne başvurdu. Süreç işleyecekti. Bürokratik adımlar atılacak, Beşikdüzü Emniyet Müdürlüğü'ne yazı gönderilecekti. Emniyet Müdürlüğü yetkilileri ise kendi inisiyatiflerini kullanarak Sinem'in evinin çevresine bekçi görevlendirdi. Bir mahkeme kararı değildi bu.
Sistemin deliklerine tıkılmış bir yama. Geçici bir önlemdi. Kelepçe talebi için beklenen yazı ise ancak cinayetten bir gün önce 30 Temmuz'da emniyete ulaşabildi. O gün Ali Eren saat 17 sıralarında büyük bir kamp çantasıyla Adacık Mahallesi yakınındaki bir benzin istasyonuna dolmuşla geldi. Çantasını orada bıraktı. Yine dolmuşla Beşikdüzü kent merkezine döndü. Çantanın içinde ruhsatsız bir tabanca ve 54 mermi vardı. Motosikletini ise önceden o bölgede hazır bırakmıştı. Cinayetten sonra kaçabilmek için. Savcılığın iddianamesinde sonradan ortaya çıkan bir detay da şuydu. Ali Eren cinayetten önce mermileri dizerek Sinem yazmış ve bunu fotoğraflamıştı. Sinem o akşam arkadaşlarıyla Beşikdüzü liman bölgesindeki bir restoranda yemek yedi. Yemek yerken anneannesi Gülnaz'a fotoğraf gönderdi. Gülümsüyordu. Evde korktum dedi, yemek yemeye dedi Perşembe gün. Ben dedi lokantada yedi. Yemek pişiremedim, evde yedi. Arkamdan gelir girer eve dedi. Lokantaya gittim. Arkadaşımla yemek yiyeyim dedi. Ben de kızım dedim kendine dikkat et dedim. Ben daha korkmuyum anneanne dedi. Dilekçem eline geçti dedi. Ben dedim ki en önemlisi zaten o kızım dedim. Dilekçe eline geçtiyse bu seni öldürür kızım bu gece dedim. Anneanne dedi ölümümün elinden sen ne yapayım dedi bana. Ölürsem Adacık'tan ölüm gelir dedi. Adacık'ta oturuyor kendisi. Ben dedim ki 28 yaşına kadar ben seni Ali Eren öldürsün diye mi dedim. Büyüttüm kızım dedim. Sakın öyle bir şey olmasın. Kendine dikkat et. Arkadaşınla eve gir dedim. Tamam anne dedi. Sen rahat ol dedi. Bu gece rahat bir uyku uyu dedi. Ben gidip rahat bir uyku çekeceğim dedi. Ondan sonra tabii ben yattım. O arada uyumuşum. İçime bir sıkıntı bastı. Dedim herhalde kalp krizi geçireyim dedim. Bazen olayım öyle. Kalktım camı açtım bir derin derin nefes aldım. Arıyorum cevap yok, arıyorum cevap yok, arıyorum yok. Arkadaşlarını arıyorum meşgul atıyorlar. Beni aldı bir sıkıntı. İçimin dallı kızımı o zaman öldürmüş. O fotoğraf Sinem'in son fotoğrafı oldu. Arkadaşları onu apartman girişine kadar götürdü. Bekçiler apartmanın çevresindeydi. Sinem içeri girdi. Ali Eren ise çoktan gelmişti. 3 saat önce arka balkondan tırmanmış, daireye girmişti. Uzaklaştırma kararını bu kez elindeki silahla çiğnemişti. Saat 22.45 sıralarında komşular evden yükselen sesleri duydu ve sokaktaki bekçilere haber verdiler. Bekçiler kapıya koştu. Kapı açıldığında içeriden 2 el silah sesi yükseldi. Sinem yere yığılmıştı. Bekçi onu tutmaya çalışırken o da vuruldu. Kasığından yaralandı. Ali Eren balkondan atlayıp motosikletine bindi ve olay yerinden kaçtı. Sinem hastaneye yetiştirildi. Doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı. 1 Ağustos 2025'te Eynesil Ören beldesindeki aile mezarlığına büyüdüğü toprağa defnedildi. Ali Eren saçlarını, sakalını ve kaşlarını kesti. Motosikletine Rus plakası taktı. Sinop'a gitti. Ormanda çadır kurdu. Denize girip çıktı. Sonradan karımın öldüğü haberini yakalandığımda öğrendim diyecekti. 2 Ağustos'ta ormanlık arazideki çadırında bulundu. Yanında cinayette kullandığı tabanca ve yüksek miktarda nakit para ele geçirildi. Cezaevinden Sinem'in dedesi Ali Hayri Topaloğlu'na 2 sayfalık bir mektup gönderdi. Mektupta şunlar yazıyordu. Başımız sağ olsun. Ölüm haberini aldığımda kahroldum. Kendime sürekli nasıl böyle oldu soruları soruyorum. Mahkemede bir tek yalan konuşmayacağım. Suçum neyse cezamı çekmeye razıyım. Ama şunu bilin ki karımı güle oynaya geldi
kendi topraklarıma defnedeceğim. Bunun için yasal yol neyse yapacağım. Mümkün olmasa dahi suç işlemeyi göze alarak karımı kendi toprağıma defnedeceğim. Bu isteğimden dünya tersine dönse, gökteki güneş sönse vazgeçmem. Anneannesi Gülnaz Topaloğlu, torununun mezarı başında şöyle konuştu. Her şeyi bilinçli yaptı. En sonunda da hiçbir şey yapmamış gibi bize cezaevinden mektup gönderdi. Bizi tehdit ediyor. Mezarı kaldırmak bir yiğidin harcı değildir. Bu mezar buradan kalkamaz. Sinem öldükten sonra eşimde Alzheimer başladı. Mektubu elinden aldım, avukata verdim. Hapisten kaçıp gelir diye korkuyorum. ...13 Şubat 2026'da Ali Eren Somun ilk kez hakim karşısına çıktı. Elazığ'daki cezaevinden Segvis ekranı aracılığıyla katıldı duruşmaya. Öldürme kastı olmadığını iddia etti. Kimseyi öldürme kastım kesinlikle yoktur. Eşimle konuşmak için eve gittim. Silahla merdiven boşluğuna ateş ettim. Boşanma sürecini ise şöyle anlattı. Akrabalarına söz verdiği için boşanmak istedi. Benimle sıkıntısı, sorunu olmadığını söyledi. Oysa ailenin aktardığı, daha önce dedesine bizzat ilettiği tablonun tam tersiydi bu. Boşanmak isteyen ve bu kararı aileye telefonda açıklayan kişi Ali Eren'in kendisiydi. Mahkeme salonunda ise bir anda kurban kendisi olmuştu. Anlamadığını, şaşırdığını, kastının olmadığını söylüyordu. Hakim, Sinem'in Türkiye'de 102 günde 132 kadın öldürüldü paylaşımına 133 diye yorum yapmasını sordu. Ali Eren'in yanıtı kısa ve soğukkanlıydı. 133 uğurlu sayımdır. Ondan paylaştım. Mahkeme, Ali Eren'in tutukluk halinin devamına karar verdi. Duruşma 13 Mart'a ertelendi. Bu dosyada sorulması gereken asıl soru şudur. Sinem hayatta kalabilir miydi? Avukatı Ozan Karagöz bu soruya bir raporla yanıt verdi ve cevabı evetti. Sinem karakola gitti, anlattı ama anlattıklarına inandırmakta güçlük çekti. Söylediklerinin bir kısmı kayda geçirilmedi. Bu onun yetersizliğinden değil, kadına yönelik şiddet vakalarında uzmanlaşmamış, iş yükü ağır, genel asayiş karakollarından kaynaklanıyordu. Sinem koruma istedi, verilmedi. Elektronik kelepçe talep edildi. Bürokrasi işledi ama yavaştı. Gerekli yazı cinayetten ancak bir gün önce ilgili birime ulaşabildi. Ali Eren uzaklaştırma kararını en az 2 kez açıkça ihlal etti. Bu ihlallere rağmen cezaevine girmedi. Sinem her adımı attı. Her kapıyı çaldı. Karakol, mahkeme, savcılık, Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü. Devletin ona gösterdiği her yolu sonuna kadar kullandı. Ve her yol onu o kapıya, o geceye, o bekçilerin dışarıda beklediği o ana taşıdı. Sistem onu koruduğunu düşündü belki. Ama bir kadının hayatını kurtaracak kadar hızlı işlemiyordu. Sinem artık yok. 10 gün sonra kaptan olacaktı. 2 kere lösemiyi yenmiş, gemileri yönetmiş, boşanma dilekçesini imzalamış bir kadın. Anneannesine son fotoğrafını göndermiş, bu gece rahat bir uyku çekeceğim demiş bir kadın. Trabzon'a sınır küçük bir kasabada büyümüş, yine Trabzon'da lise okumuş, yine bu topraklarda hayatını kaybetmiş bir kadın. Ondan geriye ne kaldı? Düğün görüntüleri, sosyal medya paylaşımları ve şu cümle, insan olmak bu kadar basit. Onu öldüren bu basitliği anlayamayan bir erkekti. Onu o geceye taşıyan ise işlemeyen bir sistemdi. Ve bir kadının sesini duyup yeterince hızlı hareket edemeyen kurumlar. Bu dosya tasarlayarak eşe karşı kasten öldürme, zincirleme tehdit, yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle bir kişiyi öldürmeye teşebbüs
ve ruhsatsız silah bulundurma suçlarından açılan bir dava olarak mahkemede devam ediyor. Ama Sinem'in hayatı devam etmiyor.